Jichhaxa parlt'añäniwa kunamas mä challwaxa. ¿Ya? Mä challwaxa t'uxluli, t'uxluli o t'uxlulu yaqhipanakax sapxarakiwa, ¿no? Ukaxa cráneo satawa. Ya, cráneo castellanonxa. Ukhamaraki nayr ch'itiniwa, ¿no? Nayrapax wali muruq'uwa. Ukhamaraki lakani, ¿no? Jisk'a lakani. Ukhamarakixa lixwini, lixwi, cerebro. Maymuruni, uka maymuru, uka riñón. Phatanka, jay ukani, ¿no? Phatanka, ukaxa estómago, ¿no? Ukhamaraki lliqi, lliqinakaniwa, ¿no? Uka lliqi sataxa escama. Chuymalapi, ukaxa branquias, jay ukaw sata. Challwa chhiqa, pä challwa chhiqaniwa, ¿no? Pä kasta, maysaruxa mä chhiqani, maysaruxa chhiqaniraki, ¿no? Jay ukhamaniwa aka challwaxa. Ya. Ukhamaraki akaxa, uka k'iliniwa, ¿no? Mä k'iliniwa. Ya, ukaxa columna vertebral. Jay ukhamaraki uka k'ak'i satawa mandíbula, ¿no? Mandíbula, jay ukawa, ¿no? K'ak'i. Jay ukaniwa, ¿no? Ukhamaraki aka challwaxa k'awniriwa, ¿no? K'awniriwa. Jan ukaruxa, aka challwanakaxa janiw uka k'awnanakapax uñjapkiti, ya. Ukharukiw jaytapxix. Ukhamaraki uka wilapaxa maysa tuqirukiw muyux, ¿no? Uka wilapax maysa tuqirukiw jarnaqix.